mukha ang gutom na matagal nang kinahaharap ng bansa. Ang gutom ng magsasakang buong araw nagtatanim pero kapos pa rin ang kita. Ang gutom ng pamilyang walang maihain. Ang ugat ng problema, maraming dinadaanang mga middlemen ang mga ani. Nagmamahal ang pagkain pero lumiliit ang kita ng mga magsasaka habang nahihirapang makabili ang mga pamilya. Ito ang binago ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang presidente natin, napakalinaw ng instruction sa amin noon, huwag kami bibili sa mga malalaking kumpanya. Unahin ang mga farmers co-op. Lahat ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom, sa farmers co-op rin tayo humahango. So, sir, yung farm niya, doon na kami bumibili. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang South Cotabato. Kanyang ininspeksyon ang pagsasanib puwersa ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para tiyaking mula bukid ay diretso na ang ani sa DSWD. Na-conceptualize ng ating Pangulo, mabawasan yung layers kung makikita for both the farmers and mas baba din ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami ng tatlong beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na, sir. May protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala na lalo na kayo, ang dami ninyong pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Alright, so mga kasangkayan, oras naton, may-ada na kita 14 minutos an nakalabay hiton alas 4 hiton kulop. Maupay nga kulop ha aton nga tanan. Da pa? Damo pa! Ha? May-ada pa? Damo pa! Serbisyo at iba pa! Serbisyo at iba pa! Waray dinhi an intro. Iba man an nakapindit. So, waray pa dinhi nga intro, ano, pero sige la, ano, Tonton. Kay di pa kita bihasa nga did kuan. An intro didi ginpipinamiling ko naman. Sige la, sige la. Alright, so, maupay nga oras sa aton ngatanan, mga kasangkayan. Adi na naman kamo hiton programa, Serbisyo Ibardoni, kaupod ko, yana, apag yana, adi yana ta kaupod yana, present na present, ano? Ka tikang han tikang, waray gud ni naton makaupod. Pero yana, makikaupod naton, ha? Naka-emphasize talaga, ha? Okay. Kay siyempre, nadudungan mga travel. Labi na nga pagtaga Rice Derby. Okay. Good afternoon ha iyo ngatanan. Ini gihapon iyo mga kaupod, siyempre pa, at your service, Dondon Navidad Cainto, Wapak. Yan, of course, ini naman hi an macho pero sexy, pak na pak, Richard A. Talaga lang, ha? Siyempre pa, ani kita an aton programa kada Miyerkules nga adlaw. Oo. Alright, alas 4 ngadto na alas 5 hiton kulop, Serbisyo Evardoni. Kasi tak maupay iton pag ikaw takon kapartner kay di kami nahiya nga turog. Balitaw. Okay, so ginpipinamiling tanan aton kuan, ano, kanina. Asya nga waray kita pakapasok agad kay an aton intro, waray ko kay kikit-i pa. Balitaw, sige, sige. Sunod, ano, pagkikitaon ta niya na. Okay, Dondon. Kay ano nga pirmi ka absent hadto nga time, ha? Nga mga, pero maaram ako may mga sugo, ano, may mga Kailangan talaga mag-explicar, ha? Okay. Diri gad. Kay, sige, maaram ako, kay busy ka han rice derby. Oh, pero kay nagpipinamati ako niyo ka, an iyo pag-guest na akon mayor. Ano, ano, gin-endorse ako ha iyo para mag-istorya, ako la gihapon an nadali. Nga, nasiring kasi hiya nga kuan. Gahuna kuno nag-istorya na ako ha iyo han pagtaga, oh. Kay nakita, tapos nasiring kamo nga di kamo maaram. Nginada man iton mga post. Kinikita man iton. Ba, aga, kulop pa ini mag-inisog. Kanina pa ini mag-inisog hi Dondon ha akon. Balita ko sa kayo, ano, hala, kun ano, pangumusta anay kita, Dondon, kay maaram ako, it aton mga listeners yana, aada yana, nagpipinamati hiton, kanina pa ngani hira pagpinamati, nga di kan Ate Ruth, ano, an damo nga salamat, Ate Ruth. Ngan kaupod gihap naton ha technical side, ano? Siyempre pa, diri ini mahitatabo nga aton programa kun waray naayuda didi hiton technical. Ano man? Okay, ipakilala, siyempre. Siyempre. Ito sa technical. Sir Joey, di ba? Oo. Oo, ari Sir Joey. Ano, waray mahin pa kakakuha. Ano nga? O, hino pa? Ay, Sir Joey la it iyo maginbabanggit. Hi RB, RB. Ano, salamat naton nga technical. Sorry, sorry, ha, nakakalimutan. Ano la nga kuan? Kay nabibisya ka di, ha, pagtagakuan na. Eksakto it aton na technical, RV. It aton naman, kuan, ginistorya nga mga programa, mga proyekto. Nagtikan hiton mga ginbubuhat hiton aton gobernador, RV Evardone. Okay. Oh, timing naman. Siyempre, dapat na-segue ito niya. Alright, so mga sangkayan, ano man, kun hain man kamo dapit yana, pag yana, ano, tutok la kamo dinhi ha DYES, and of course, simulcast kita hiton 89.7 RVFM, ano, napabati gihap kita didto, Salcedo, and of course, dinhi ha Borongan. Okay. Alright, sa mga sangkayan, 18 minutos na an nakalabay hiton alas 4. Salit mga sangkayan, maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Uy, an aton ngay-an, Dondon, kuan, hi Ernst ngay-an, mahabol na la kuno kay Okay, maupay. Nagkamay-ada niya, kumbaga, technical liwat. Kun hindi mo technical. May niya technical problem liwat. Problem. Okay, sige. Balita. Okay. Okay. Maupay na la iton aton gobernador, waray liwat technical problem. Balitaw, nag 1 year na an aton gobernador. Oo, ginko-congratulate naton it aton, Congratulations, kan Gov RV, yes. Ano? Pira na hiya, pira? Ngan siyempre ha aton nga mga personnel, kay siyempre pa, kaupod kita hiton, Di ka gud nawawara, basta ada ka. And of course, an aton liwat, ano, kongresista, hi Congressman Shen. Shen Gonzales. Oo, anniversary gihap niya, di ba? So, ini mga kasangkayan, ano, kay siring pa man, ya ini nga puro pamulig it aton, panserbisyo it aton, di pa la maiha, ano, Dondon, gin-open na ini nga tinatawag naton nga Kapitolyo ha barangay. Ano? So, kon iyo mahinunumduman, an Kapitolyo ha barangay, ginkuan mismo iton, ginpangunahan mismo iton han dati o anay Governor Ben Evardone. Ngayan na, ginpadayon ni Governor RV Evardone nga nahingada na mismo, ha, kumbaga, Dondon, Nagin legasiya ini han aton dati nga gobernador Ben Evardone, ngan ginpapadayon naman han iya anak yana nga gobernador na gihapon naton. Hadton pira nga mga semana nga naglabay, ano, Dondon, in nagkamay-ada hin orientation, mahiunong hini nga pagtaga-Kapitolyo ha barangay. Kasi kon makikita naton, ano, ura-ura iton mga gastuson, ano, mahabalay, dida man personal, di ba? So, kikitaon nim kon magkikinadi ka pa ha Kapitolyo, kon mag-aasikaso ka through ha Borongan, pira na iton, siya unta 150 iton pamasahe, ano? 150 iton pamasahe, makaon ka pa, Ano pa iton makaon, ma-snacks, ano pa. Iton imo budlaw na la. Ano? Kay labot pa, Richard, nangangailangan ka na ngani hin bulig, kay waray ka ngani kwarta o iparalit hin medisina. Tapos magkaproblema ka pa hiton imo pamasahe. So, amo ini nga han panahon han namumulitika pa la an aton gobernador han campaign, ginbanggit ini niya nga karuyag talaga niya nga mapadaraon an gobyerno probinsyal ngadto han mismo han kabarangayan. So, karuyag niya may-ada didto tawo hiton barangay nga asay na iton nira dadaraon, para hira na iton magproseso para nga diha Kapitolyo. So, iton nimo karuyag sidngon, Dondon, iton nga, kun baga, mag-hire iton Kapitolyo, nga magkakamay-ada empleyado didto hiton mga barangay. Tama ba ako? Ano? So, amo ini iton unang-unang ginbubuhat, ano? Kasi, an siring pa nga didto han aton nakalabay an serbisyo karaman, pero niyan tanan la iton kukuanon, nga iton mismo unang-una nga programa ni Gov RB, nga bringing the government, ano, bringing the government services closer to the people. Closer to the people. So, amo man gud ito na niya kuan. Kay, siring pa ngani, kon mahihimo, makukuan na naton hin paraan nga diri na hira magkikinadi, an Kapitolyo, magkikinuan ha, magdamo pa it ira magagasto, di ba? Tapos iti maaroon, pipirahoy la, di ba? Di ba? So, nagkamay-ada hin serbisyo caravan didto, ha, kakulop nga adlaw. An kakulop ha Tubabao Island adto. Oo, pero the other day, han Monday, han Monday, the other day, Manicani Island. Oo. An Manicani Island, dundon siguro upat, di ba? Ha Muro-awon, Banaag, Buenavista, ngahin ha, ano pa? San Jose, ha? Okay. Ngahin ha Victory Island. Victory Island, nagtikang nga ina, tulo nga island, oo. Tulo nga island, kay tulo nga island, oo. Hadto nga Monday, ha, Monday, 6, ano? Ka, didto, dundon, iginpahayag han aton batan-on ngan maabtik nga governor nga gin-una niya yana nga magkamay-ada hin Kapitolyo ha barangay. Ano, asya didto nga ginhayag niya nga may-ada ko na dinhi gin-assign para diri na kamo makakakadto ha Borongan. Borongan. Okay, harayo, pamasahe pa. Or nga diha bungto kay may-ada man gihapon naton satellite office dida ha Guiuan. Oo. Pamasahe pa la dundon, ha? Pamasahe pa la. Pipira na it imo makukuan hiton. Hiton pambot. Ngan diri la hiton pamasahe, Richard. An oras nira. Oo, ngan an oras, oo. Masi-save nira ngadto it ira pamilya, ngadto it iya trabaho, di ba? Yes, oo. So, amo nga, ako pag diretso, pagsiring ni tatay didto han, may-ada ko makinikita nga pagsiring diretso ni tatay nga, paano man namon ini matatagamtaman ini nga Kapitolyo ha barangay? So, dundon, kon hi ikaw adto an ginpakianhan, ano an imo? Ha? Kay sugad an akon ginbuhat kakulop. Oo, ano an pagbanggit ni Governor RV didto ha Barangay San Juan, kay didto man ako na-assign. San Juan ka ngay-an na-assign? San Juan ako naka-assign an pag-MC. Okay. So, nabanggit niya about han mga Kapitolyo ha barangay. Kahuman hadto, ginbanggit ko an ngaran hadton naka-assign didto han hadto nga barangay. Oo, so may para aram hiton mga taga-barangay kon hin-o iton ira dadaraonon. So, nabanggit ko na, nakalimtan ko la an ngaran. Kay waray ha akon dinhi an listahan, pero nagpapasalamat kita nga gindayo kita ngahaw han aton sangkay. Nga di kita ginkakalimtan, ha? O ha oras nga pangangailangan, kun ano man, aada hiya, ha? It aton Ayaw gad pagsiring nga gindayo kita, kay para dayo la liwat hiya. Gin-ulpot kita. Gin-ulpot kita. Oo. Sige, pero makuri man iton iya hin kabutangan kanina. Oo. Oo, iton an iya kalugaringon ginpresentar niya ha aton para magpadayon la ini nga programa. Tama ba, tama ba ito, Ernst? Oy, adi na, welcome ta anay. San-o kita magpadayon hini nga Kapitolyo Barangay, welcome ta anay hi Ernst. Adi na, Ernst. Hi, mga pangakilop ha iyo ngatanan. Paritor ako headset. Kaya, parehas kita. Kaya nga di man ngay-an ha akon. Oo nga eh. Maupay nga kulop hiton ngatanan nga namamati hini nga programa, Serbisyo Evardone. Maupay nga kulop hiton ngatanan, madalumdom. Madalumdom niya na. Pagkabaya mo tikang ha iyo balay. Maupay ngani iton nga sugad la hiton. Oo, kay kasi pirmi naman la mapaso, di ba? Nakadto kita ha Manicani, sobra hin kapamaso. Asya nakaka-stress lugod ha aton, ang mapaso talaga. Pero kon napagserbisyo la, waray problema. As in, na-stress ka talaga. Diri ako na-stress sa pagserbisyo, pero na-stress ako ang kapaso hin duro. So, kita ito, ano, face it aton kaupod didi. Oo. Diri iton stressful it iya face. Suga-suga la dama hin stress. Stretch. Pakadto la gihapon. Balita, ano, mga kasangkayan, na magpadayon, ano, an aton topic about, topic naton about hini nga pagtaga-Kapitolyo ha barangay, ano? Oo. So, ini nga Kapitolyo ha barangay, kay ginsiringan mo kon hin-o an naka-assign didto. So, makadto hira hiton barangay hall. Barangay, barangay hall. Kay mismo iton barangay hall, may iton nakabutang didto, binubutang didto nga may-ada kuti la nga sugad ta placard or parang desk, oo. Kapitolyo ha barangay. May-ada niya didto lamisa. Kumita nga kami iton didto barangay hall, may-ada iton naka-assign na dida ha iyo nga tawo para nga diha Kapitolyo. Oo. So, amo iton, ano, Ernst, gin-iristoryahan namon kanina, kon nagpinamati ka, nabiyahe ka kanina, about hini nga pagtaga-Kapitolyo ha barangay. So, iton mga requirements dondon, aadto nakukuha. Yes, oo. Ah, okay. So, didto mismo, halimbawa, masiring ako nga, "Sir, ano ta akon pwede angay buhaton?" Oo. Hini nga pagtaga, maaro kunta ako, hini nga akon pagtaga, di ak nakakakaon hin usa ka bulan, no? So, ba iton, waray ko kwarta. Waray food assistance, kun baga. Food assistance, financial assistance. Financial assistance, ano pa din ang mga assistance, ano? Imo naman ako iga-guide kung papaano nimo makukuha ini. Tama ba ako? Yes, ini nga serbisyo. Sige, hira na iton magsusumat kon ano iton maangay mo buhaton. Labi na iton mga requirements kay diri iton maproproseso an ngatanan kon diri kita mahatag hadton mga dokumento. So, ngahin nakakaupay pa hini, ano, nakakaupay pa hini. Di ba, kaulangan naton hin barangay indigency? Indigency. Ada na mismo. Yes, oh, di ba? Yun. Iton bungsaran mismo iton. Oh, amo gihap nato ginklaro didto han mga taga Barangay San Juan nga ay gud hingangalimti niyo pag-aro hin barangay indigency hiton aton kapitan. Kon kamo in tikadto liwat ha, kon sakali waray dida Kapitolyo ha barangay iyo mismo lugar, at tikadto kamo ha bungto, aro nga daan kamo hiton barangay indigency. Para diri kamo pabalik-balik nga hiton iyo lugar. Amo iton. Kay una iton nga gin-aaro. Amo iton nga nakakaiha it iba, di ba? Yes, oo. So, iton, narisyohan ako kay nasiring ni tatay, dako gud kuno it amon pasasalamat. Han, hi ako na-MC kunta didto ha kuan, ha, ano ni, ha Banaag. Siring ni tatay nga, ini in dako gud nga bulig. Kay ano, hi kami nga mga kalagsan, papaano kami makakakadto? In, nag-iikang-ikang na ngani, nagkukuan-kuan na ngani, di ba? So, kon hira pa magkukuan hini nga mga requirements, di ba? So, maupay kuno ini nga ada na it requirements, ada na mismo hiton barangay, di ba? So, yan po, iton aton kuan. Correct. Yep. Gahuna ko na ano ginhatag kan Ernst. Hindi, namimisteryo la kasi. Kasi ko chicken. While I was listening, iyo nga duduha. Parang, parang nihiwagaan na. Kung di tala ikaw kinikita in person, kung di la kita mag-atubang, parang ganda-ganda ng boses. Oh? Wow. Ngayon lang ako nakarinig niya. Parang nagkarog si kuno ni Ernst. Oo. Karog, katapusan nito, masiring, maupay iton nagpakape kamo. Magantaman ko na ini. Diri ak masyado yana hit kape. Kape. Pero sige, sige, sige. Sinasabi ko lang totoo, nauna na makunta dida ha iyo radyo. Tapos, pero parang ang galing-galing ng mga boses niyo. Wow, talaga. Wag lang titignan ang mga mukha ninyo. Okay na sana eh. Ano, Arvin, naugop in ha amon o magsangkay namon? So, di ba, Nay, kumusta an aton naging lalakatan han pira ka adlaw? Ay, so na ini nga, amo na ini, gintitikangan na namon ini nga pagtaga Kapitolyo ha barangay, oo. Oo. Yan, asa iton aton ginhimalaka kuan na yan, ano, Ernst? Kay gintikangan na iton orientation. Yana, nagpapadayon pa it mga orientation, iba-iba nga mga bungto. Oo. Oo. Kasi we have 597 coordinators, tama? Or tama. Hindi? Diri, an kada bungto la, an kada bungto. I mean, sorry, kada barangay. Kada barangay. Kada barangay. We have 597 barangay. So, kada usa nga barangay, may-ada na. May-ada duha. Supposed to be kunta may-ada duha, pero ha pagkayana, usa la anay. Usa la anay. Usa la anay. Okay. Actually, duduha. Oo. Katapos naman, di, ini dondon, ha? Ini, nakakaupay pa, ha? May-ada naton ini Kapitolyo Barangay. Ganito. Kasi kita, hiara man kita nga mga paperwork, di ba? Nga mga papel, nga, mapapel. Oh, mapapel, ura-ura ka mapapel, di ba? Correct. Maaram kita hiton nga ha gobyerno, mapapel talaga iton. Mapapel talaga, oo. Kinahanglan may-ada iton mga kapapelan nga. Bisan kon damo na may na papel. Oo. Iba la iton hiya. Iba la. Kasi, oh, speaking of papel muna, hi Aryan na nagkukalaw yana. Hi Aryan, nakadto ka kan Aryan? Waray ka na didto na pagkadto. Okay. So, waray na ako magpadayon. Aryan Lindon Tascalay. Okay, go ahead. Good afternoon. Oh, so, hini yana, ano, nga Capitol Barangay. Diri la in kuan, kumbaga, magiging smooth na iton dalagan. Kay ano, kay i-go online na ini. Digital. Oo, digital na. So, diri na mangingilangan in kadamo nga mga papel, kadamo nga mga attachment. Kumbaga, parang da-download something. Oo. Yes. Naipausa kamo kung kay anong may mga free wifi na. And yun, speaking of online, amo iton nga may-ada na ginduduso nga mga free wifi ha kada barangay. Kada barangay. Guti na la, Ernst, guti na la an mga gin-aro ni Governor RV Evardone. Yes. We have our own in Barangay Soro. Yes. Di ba? Wow. Wow, ginmamalaki talaga niya. Kay siyempre, iya gin-aro. Iba, hikit it an inaro, alam naman natin yun. Oh, yes, oo. Kun mahimo ha Barangay Surok, may-ada ha Barangay Canjaway. Kumbaga, kuan, hikit an nanguyab ha DICT, yes, of course. Governor RV, kuan. In all fairness, wara pa pakagamit ito. Kay harayo it amon. Parehas kay kita, Ernst. Nasa barangay hall, I'm sorry, nasa covered court it Surok, nga naato hiton elementary, wara pa pakagamit. Hindi ko pa na-try. Uy, try mo dinhi. May-ada yana dinhi. Ah, DICT. DICT. Okay. Yeah. Speaking of free wifi, an nagamit ng mga eskwelahan, ini nga, respeto la naman kita hiton bugsaran hiton mga eskwelahan. Makadto gihap kita hiton, makadto gihap kita hiton nga pagtaga kuan, free wifi. Oo, diri, kasi sa totoo lang, hinunumdom pa ak, that was last year nga nag, kumbaga nag, how do you call it? Parang sino to? Sir Castel. Yes. Oh. Beka naman. It amon mga barangay, di ba? Parang ganon. Pero kun tutuusin, ano, dako talaga ini ipakabulig, ano? Oo. Kun gingagamit hin maupay. Oh, so, ha pagkayana, ano? Eh, paano yan kung kabataan puro ML ang ginagawa? Paano in mape-prevent? Paano to? Niyan, i-discuss ta ini, katima hiton aton nga kapitol ha barangay. Okay. Oh, so, dondon, ano, ningadto na, may online na. Asya iton nga makita kamo kadak-an, puro may free wifi iton mga barangay halls. Kay ano, ginduduso na ni Governor Evardone, ni Governor Katigangan la ini hiya, diri. Iton digitalization. Correct. Unang-una, dida pala dida hiton barangay, ano? Kasi dida mismo, makikita na naton iton smooth iton dalagan, iton serbisyo nga ginpapahamtang ngadto hiton mga kabarangayan, ngadto't mga tay-aw, Ernst. Kasi iton mga tay-aw, hinkuri, bis ngani kami hi Dondon an pag Ano na an pinakaharayo nga barangay an iyo nakatuon? Hi ako, Cagmanaba is ni Papa, di ba? Hi Papa, Cagmanaba. Dorillo. Pinaka-last nga barangay, hi ti Papa. We're there, di ba? Cagmanaba. Nga 2 ka oras an pag Ano, akon Dorillo. Ato didto Cagmanaba iton nga Sanisi Falls. Yes. Pero wara kay ngadto kay nag-host. Okay. Hi kamo ngadto kay wara niyo mga ginpipinanmuhay. Uy. Nag-host kami, nag-host. Advance party kami. Advance party, nag-host. Hindi, sabay tayo nun. Sabay-sabay tayo, BHW. Asya may Pagrurungan pa kita dinhi radyo, ano? Matapos yung kuwan, ilalaglag na. Nagtitinawa na engineer. RV. Di ba, engineer? Oy, kumusta nato ni kay Kurt? Aadi yana. Oo, nato ni engineer. Pero nga, ano, Kanina nga, sir, long time no see talaga. Pagkikita ko pala talaga kan Kuya. Technical engineer. Okay. Di ba engineer? Hi ako, di ak hingangato kag man kasanisipot, because I was hosting, hira, wala magbibinuhat, kinadto hira. Ibabalik talaga niya. Naiinggit ako. It suma total, naiipa, kawarakingan. Okay, sige, sige. Okay, okay. Okay, maupay ito. Akseptado, Richard, kay mag-iinda kita hini. The good thing la, kasi kasama ko adton mga sundalo. Okay. And speaking of sundalo ngay-an, damo nga salamat ngay-an han aton mga nakaupod nga mga taga military, taga AFP, mga Armed military and Armed Forces of the Philippines, ngan adton PNP. Men in uniform. Men in uniform. Okay, kabug-osan na la, PNP na ito, military is police. Army is sundalo. Oh, ayun. Siya kaya ito. Yeah. Hindi na pala kinibabaro. Ako rin mo kinsusumati. Maupay na lang, di na tong talaga. Maupay ka talaga, di na tong talaga. Sa? Diri. Damo, damo ita kinababaroan pag naupod talaga kay. Pero kandun nga, naupod ang mga ni kan Ernst. Now you know. Kay madadali kita iton nga no mudslinging here. Yeah! Tama, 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 tama. Doon, ha? Tama. Oo, maupay na la ni Ernst. This station is apolitical. No mudslinging here. Oh, wala, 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 wala. Wala naman. Okay. Go ahead. Tapos naman, ano, ngadto na kita aton topic, nawawara kita man gad kay pagtakahin nga. Sige, sige. Matuod kay ini, kadugtong man dama ini nga serbisyo caravan, nga pagtaga Kapitolyo Barangay, di ba? Kasi asa ngani ini nga nakuan ini nga Kapitolyo Barangay, dara hini nga pagpinangadtuon niya hiton mga barangay, hiton nga mga tay-aw, hiton nga mga grayo nga mga barangay. Even before, naduso ini nga programa. And even before pa han time ni Governor Ben. Oo, as amo ini nga naduso. Nahimugso. Nahimugso, oo, naduso, nahimugso. Ano pa dida? Oo. Na ayaw la it itikwang. Iba ito na yan. Nahimugso, nahiduso. Pwede pa. Ayaw la it nahitikwang. Uy, adi na naman kita ini. Imbis na adto kita serbisyo caravan. Okay, sige, sige. Sandali lang po. Baka may mga greetings tayo dyan. Sige, sige, okay, okay. Greetings na anay kita, ha. Mga kasangkayan, may-ada na kita 38 minutos sa nakalabay han alas 4 it kulop. May-ada pa? Damo pa! Ha? May-ada pa? Damo pa! Serbisyo at iba pa! Serbisyo at iba pa! Alright, karuyag naton i-greet hi Arian May Abella, maupay nga kulop, and of course, sa may inaanak, hi Kaloy. Lainey Suwal is watching, maupay nga kulop. Shout out at mga Women's Association at Borongan City. Jennifer Golmatico, hello, DJ Ernst, shout out from Barangay Canabong, Borongan. Nolly Grace Balios, shout out DJ Ernst, didi ha Sabang North ang Balios family. Butch Apigo Cabalya, shout out DJ Tabunan Cabalya family from Czech Republic. Ang layo, ha. Sweet Libanan Picardal, shout out Ernst, watching from Dubai. Oh, di ba? Ang layo ng mga Pinay. May karayo naman ng mga Dubai ngan Czech Republic. Tapos pinakarayo is Sabang North. North or south? North. Oras kuno dinhi naton ha Campisaw. Wag na yun. Naalala ko, may kukwento ha iyo. May kug-istorya ha iyo kasi that was, I think, 1999. Oo. Oo, 1999, nag-start ak ha Radyo Natin. Hello to Ate Shane Mercado. Ikukwento ko lang yun kay ningatawa la ka iya. May-ada usa nga aspiring DJ daw hiya, kasabayan ko hiya. Tapos naman, nagkuan hiya, nag-test, how do you call it? Nga test broadcast? Oh, test broadcast, ganyan, ganyan. Eh, di ba, iton, pwede ba yung sabihin dito? Okay lang yun? It mga parang, how do you call it, top of the hour, nga ginyayakan, okay lang. Then, sige, ano naman hiya? Nasagad na ba hiya? Nakada kan iya sapit, nakada han booth, an DJ booth, sasagad hiya. And you are listening to Radyo Natin 104.1, your friendly hometown radio. Oras sa Campisao. Tin ginagalit ak ha iya na, "Uy, ano man it am oras ha kuan, Tabok? Kay ano Campisao?" Oras sa Campisao, alas 8:19. Eh, paano yung oras namin ha Tabok? Mag-iba ba yun? Okay. So, kadto kita, kuan la adto, kun baga Sanglit, kun magkukuan it oras, ayaw na la pagsiring kun diin. Bug-os nga Pilipinas na la. Diri naman, mauban la man it aton listeners hiton abroad. Ibang bansa, abroad. Dapat bug-os nga kalibutan na la. Or, di man papareho it oras, ano ka ba? Ah, okay, sige. Mag-iriba man it oras, bisan ha Dubai, iba it oras sa kuan, Thailand. Malilisan ka. Ato na la nga tanan, maupay nga oras na la. Ayaw na la ito nga mga lugar. Ayaw na nga mga lugar. Oh, ayaw kita nadadali hini. Nadadali. Alright, so adto, ano, Dondon, han ika-6 ngan han ika-7, nagkamay-ada an serbisyo kaaraman. Asa na tinatawag nga programa nga bringing, ano to? Bringing government services closer to the people. So, amo na ini an ika-6 and ika-7? Oo, ika-6 ngan ika-7. Monday ngan Tuesday. So, han Monday, nakadto kami ha Victory. Ikapira na yan, ika-uno. Aw, ika-6, ika 29. 29. 29, 30. Kay imo petsa gihapon, ha, kay gasi ko July na mga an ini. Okay. July 1 kita yana. Okay. Bangka liwat nangangalimot, Ernst, nag 1 year na an aton gobernador. Yeah. Ati kan niya, pagpuroko niya. Yeah. Wala, that's why I'm proud nga. Wow, 100 days or 1 year, not 100 days. Iba la to an 100 days niya. Nag 1 year na hiya nga pagpuroko bilang gobernador. Okay, so an pagkadto naton na Victory, ano, ngatanan nga mga Victory Island. Victory Island, Amanicani, Tubabao Island, so ngatanan nga barangay ginlibot namon. An iba, nagbaktas, an iba naman, nasakay. Nasakay, di ba? So, natural la iton. So, may-ada kuan nga mas maupay talaga an baktas. Oh, kay nakikita. Hi Gov RV, siyempre, nagbaktas hiya, nakita man gud niya an, para makita niya mismo. Ito lagway mismo ito nga dito mga barangay, oo. Katapos, siyempre, masakay kita kay ura-uranan hin kuan, kun may-ada man pwede sakyon, ano? Tapos, para ikaw, sinakay kamo? Actually, may-ada ginbabaktas, naudong. Tapos an gobernador nagbaktas. Oo. Okay. Nabaktas, nasakay, nabaktas, nasakay. Asa na amon ginbuhat kay nakita nga na kay mga video, may-ada, parang may-ada mga, ati, mga kalam-awan nga Asa ito na. Iton serbisyo kaaraman talaga, baktas, dalagan, sakay. So, ganito na natatabo iton. Amo iton nga kailangan sumakay, kailangan magbaktas. Kay ginahabol man daman an oras, so kailangan daw sumakay. Kay nauba didto, kay bisan an akon pwesto, oro kay last kami, hain na kuno an mga bisita, ano na nga oras. Pero an pinakaimportante, maaram kamo ini nga serbisyo kaaraman, Dondon. It pinakaimportante an ngatanan. Kay ano? Ini nga mga serbisyo, tikang ha national government. An OWWA ada. Agency. Kaupod naton. An provincial agency gihap. Ngatanan haros nga mga haros ngatanan nakadto. DILG han nga province nakadto gihapon. So, aadto. Asya nga maupay talaga ini kay ano, pwede ka didto makapagpa-check up. Kun waray mo pakaranasi pagpa-cutics, didto. Pagpaarot. Pedicure, manicure, tapos an libre nga haircut, didto han amon, an akon kaptan nga barangay, nakadto damo an mga military men nga naghatag hin ira libre nga serbisyo han pag-arot. Ngayon, an TESDA gihapon, siyempre. Nangongonsulta, ha? Kun didto mo ibabaroi, kun may sakit ka talaga nga, kuan, kay iba, may-ada didto nagpakonsulta talaga nga di na kaya didto kuanon kay kakasing-kasing naman. Ngan an iba, iniilob na la kay waray man. Kun sib-on, kun hiranat, okay la. Di ba? Kun may nahubag la didi. Pero may-ada didto nagkukonsulta liwat, yung ito nga kasing-kasing nga. May-ada, hi ako. Hi ako. Balitaw, may-ada gihap didto mga taga-UPAS, ano? Yes, oo, nanhatag hin mga seeds. Libre nga. Oo. Diri la iton seeds. Katapos naman, kay bangin manhatag liwat iton pukot, di ba? Iton nga mga Yes, nga nahatag gihapon hira advices, kanan pagtanom, kanan hiunon, kanan pangisda, kun may-ada man didto taga-BFAR nga nakadto. May-ada ngani, asya ngani nga kuan. Tapos may-ada taga-PAO han Guiuan. An legal office naman. Oo, mga libre nga mga advices. Dako, dako talaga iton nga, mga legal advices. Makikita mo iton tawo nga malipayon, nga malipayon hira nga kinakadto hira. Kay unang-una, Dondon, iton pala, iton time pala, ha? Time consuming na talaga pagkadto iton bungto. Ngahin iton mga lalo kamo advance party, no? Kay amo nga ipapasantop ko han mga nakada han barangay, samtang naghuhulat kita han mga bisita nga, kay siyempre, nag-avail na kay aga pa, aada na iton mga serbisyo, pwede na hira makadangop. Oo, pwede na, habang waray pa na aton gobernador. Tagtikang na iton tikan aga, kun kulop man dumatong, an aga pala, kuan na ito, na-avail na nira mga sa free services hadto. May pa, So, sinisiring ko hira nga, kahuman niyo maka-avail hiton mga services, alayon la hiton kulop, kay ko balik kamo kay aton mga government officials, provincial officials, in kinani hiton iyo barangay, or makanhi hiton iyo barangay, hikamo iton tinutuyo ngani, sanglit, kon pupwede la, kumadi kamo hiton nga mga oras. Tapuan niyo, kay iton da man an tsansa nga iyo personal nga makakaistorya an aton mga officials. Asya. Oo. Asya, asya nakakaupay da man, ano, kay aadto nga tanan hira. Kay iton barangay kapitan, ano, Yes, kon ano kompleto. Ira mga hangyo, aada iton aton mga board members, aada iton aton vice governor, nakada gihap hi governor, nakada gihap hi Cong Shen, di ba? Iton mga ngatanan aada, mga mapapakianhan mo. Ngan Katapos makikita nira kon ano pa iton maupay nga pagbutangan hin mga proyekto didto, di ba? Ngan so, ito nga mga hingyap na natutuman, dara nga mismo personal nira nga nakaistorya an aton mga opisyales. Nagpapasalamat kita iton mga engineers iton didi ha provincial, ano. Automatic na iton hira. Automatic na hira. Pag sumiring, okay, magtatayo ka dinhi hin covered court, Oh, sukol dayon. Diretso nagsusukol ito hira. Eh, tapos kon ano't maupay nga pagbubuhaton iton dida nga Dida pala iton nga nagsusukol na, dako na iton kalipay hiton mga taga-barangay nga, oh, makukuan na gihapon, matutuman, magkakamay na gihapon naton atop. Iton ba nga dun, iton, Ernst, nga dun nga makita ka, hay, salamat. It amon It amon sarayawan, diri na mauuran. Diri na mauran na. Sugad han kakulop, nabanggit ni Congressman Sheen Gonzales. Oh. Di ba, kay napakiana ito nga ni Sir Brian. Oh. Dida hiton nga lugar han San Juan, di ba, harani na ngadto ha, ano, Tanghay? Santo Niño. Santo Niño, oo. Guti na man la ini, kay ano nga di na la uni pagtulayan. Pero dako an kalipay han mga taga didto, San Juan. Pagsiring ni Cong Sheen Gonzales, may-ada na hini proyekto. Matutuman na yana. Matutulay, madiretso na ngadto ha Tubabao Island. From the mainland. From the mainland. From the mainland. Konektado na hiya. Kinita ka didto, Dondon, iton kalsadang kaluag, ano? Gintikangan iton han aton anay, han congressman pa hi Governor Ben. Ben, oo. Asa iton, an ginpinanhimo nga kakalsadahan. Masiring ka talaga nga ha national highway na. Di ba? Haluag. Haluag, ano, di ba? So, haluag. Kay ano, preparasyon na iton nga pagtulayan ngani didto iton kuan, damo it maagi nga mga sasakyan. Kumbaga, pag tinulayan from the mainland to barangay, ano ito? Accessible na hiya, diretso na. Diri na, I'm sorry, nagagamit di na magbabloto. Mga pump boat. Ba, sarakyan na. Oo, mga pakadto ha Tubabao? Tubabao. Tubabao. An kinahulopan naman han mga paragbabot na. Oo. Nga pag matulayan na ini, waray na namon kuno income. Diri. May-ada la gihap income, nasiring hi Cong Sheen. Kay ano, papalitan ta kamo hin, o bibilngan ko kamo hin pundo nga makapagkuan kamo hin tricycle. Oh, diri na. Oo, diri na, diri na boat. Iba na. Iba na. Kay para iton nga iyo mga pambot, mga kuan, pandagat na niyo. Kay, di ba? Akseptaran naton nga kita, dapat diri kita tipaurong. Oo, tipaursa kita. Ay, na makuha kita kanan moderno gihapon na. Kay amo naman na talaga. So, amo iton an magigin kaupayan nga makuha na kita kanan modern technology. Sa iton, anyways, iton nga pagprogreso. Oh, anyways, iton nga mga sugad hiton nga mga hingyap, ano, Dondon, na nakikita man gud it nira nga naaabat. Yeah. Hit kada pagbibisita ngadto iton mga barangay. Maupay talaga it binibisita. Oo. So, the best talaga, natuod na kito nan siring pa ni Governor RV nga, kalipayan ko nga makakanhi ha iyo. Kalipayan ko nga makita ko iton iyo sitwasyon. Di ba? Kalipayan ko kuno nga nakakanhi ha iyo, dara nga may-ada ta maupay nga mga proyekto. Ngan han amon pag house to house, hadto nga time, han magogobernador pa la hiya, ginbanggit liwat ito niya nga mabalik hiya hiton nga barangay. Oo, ungod man gud binalik hiya. Ungod man gud binalik. Sanglit, so, nga na, gintuman niya, niya ginsiring liwat. Mabalik kuno ha iyo nga magdadara hiton mga serbisyo. Yes, oo. Ngan diri la iton ha, diri la mga serbisyo, Dondon. Nanhatag gihap kita ngadto hiton mga hygiene kit, nga hin medical hygiene kits, nga hin medical kits, ano? Ngadto hiton mga household. Kada household. Kada household ini gintatagan, kada household ngay-an nga tinatagan. Mamay ka Dondon, kon makikita mo iton nga kuan, damo iton sulod hini nga hygiene kit, ano? Kon di ak nagsasayop, may mga pang first aid. Oo, may, diri, may-ada kuan gihap han medical, may mga vitamin C. May multivitamins, paracetamol, an mga basic, magagamit ha panimalay. Oo, panimalay, mga basic. Oo. Alright. Mga kasangkayan, padayon ko rin pipinamati nga programa, Serbisyo Evardone, oras naton 51 minutos na nakalabay han alas 4 han kulop. Greetings la anay kita, please. Okay, sige. Kay maaram ako, aton kuan. Kon mga waray hira, waray tadaman, di ba? Okay. Ano, ano? Pearl Aniri Dulfo, maupay nga kulop, Christina, shout out from Pipilitan, Ninang Ernst. Lian Kwai Kong, shout out, DJ Ernst Tabok, Dental Solution Clinic. Okay, magpapangiho. Oh, Ivan Bagas, Kagawad, maupay nga kulop. Hunggaya Rolito, watch out, shout out, watching from Kalingatngan. Ayan. Medinicto Aruta, shout out, idol, watching from Tondo, Manila, but from Balogo, Leyte po ako. Shout out, idol, from Salcedo, Eastern Samar, his office, Cabos Abriol. Jerry Lucana, shout out po ng Lucana family. Norin Jocolano, shout out kan Langging mga baheng. Madeline Lustre Bangalisan, shout out. Christian Jade, shout out, Tita Ernst. And March, May, or whatever. Cellbar 30, maupay nga kulop. Go ahead. Wow. Okay, ngan, ano, amo na magdangran si Presyo Karaban, may-ada ko karuyag liwat. Eto. Ano, eto naman. Siyempre, kari ko na maikwento ha iyo, nga naging Manilang Puson an pagtatapos han ASBBL. Oh, yan. Oh, yan, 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 yan. Okay. Asa dinaan-daan. Okay. Yan, asa iton, excited ak hiton. Kay for the first time na nagka-champion an ano, in ano, ha? Excited ngani kunta ko makakulaw han finals dinhi ha Capitol Gym. Where were you? I was the advance party don, Serbisyo Karaban. Sanglit nauna na ako nakadto, ako giwan. Naging nako, intense ha super. Ha kinapundan intense talaga, nakikita didto. Nag-overtime pa adto. Magdukot na ni ara score, tapos, pero nag-overtime tayo. Di ba, kuan pa man, 29 ka pa man, di ba? 29 ka. Aw, kaya nga, 28 ka kinadto. So, laban ito ng Domingo. Naging sobrang intense. Urog na dinhi ha Boronga, may mga nagpurustahay. Hindi naman mawawara talaga. Grabe, grabe talaga aton, how do you call this? Aton laban. Talagang kabataan ang gagaling talaga nila. May-ada ko nakikita nga dida ha kinapundan nga nagkikinita hira han ira cellphone. O, okay. Totoo naman. Kumbaga, nagkikinita dida han ira cellphone nga pagsuporta han mga ira kababayan. Oo, kababayan kinapundan. Katapos naman, didi naman Borongan. Nagkikinita liwat. Nagkikinita liwat online. Oo. Di ba? Katapos didi. Pagkukurok, pagkupakakashoot ko, kuro. Okay, pero para, alam mo, para iton diri nagkukulaw, namamati la. Ini nga, ay, isubat gad naton kun hin-o adto nagdaog, hin-o naglaban. Aton final, so. Okay, an naglaban po, Kinapundan, between Kinapundan and Borongan City. Borongan. Siyempre, ako, bilang Boronganon, masakit sa damdamin talaga. Di ba, makikita ba naman reaksyon ng mga Boronganon? Pero sige la, sige la, maybe next time. Kasi, few years ago, Borongan nag-champion din naman. Di ba? Iya ngayon nga, first time hiton Kinapundan nga mamay-ada nira champion. Kumbaga kita, second place or first runner up. Actually, pero ganun pa rin. First place, di ba? Ganun. Pero bisan first place. Bisan kun ta kun hiya ko nag-host, pero ramdam ko yung, it nga, muscle nga parang, wow. Ganito ba yun? Nasugad ka na ngani dito na. Ang problema, dako di ko na namalayan, anak, kape gipapaitin, ura-ura. Pero an ASBBL, ini nga, nakaunom na kita ka season. Oo, very successful. Yan ang pinakamarisyo. Sa totoo lang, kasi usually, pag hinost ko, 6 years, pag hinost ko championship it finals it ASBBL, permi la Oras, Guiuan. Oras, Guiuan. Yan na talaga, Borongan. Kinapundan. Sinapundan. First time, Kinapundan talaga. Panahon talaga yan ang Kinapundan. Nahingalimot ngani nga mag-partner dapat kita adto nga. Oo nga, eh. Diri kay busy ka man camera. Damo anin kina-capture nga mga director kasi ak adto nga time. Wow. Kan, an amon kasi floor director, linakat. Bayaan la kami. Nga, waray naman la nga pagpanarit. Pasensya gad la kay serbisyo man gihapon, parehas, iba la nga kuan. Klase. Pero alam nyo, an iyo kanan sports, an akon kanan caravan. Totoo pa ni Governor. Serbisyo gihapon pa, mga tawo nimo. Okay. Totoo pa ni Governor RV ngan iba pa nga mga opisyales nga nag-inaro an speech during the, ano, the program nga salamat kita nga iton kabataan, iton ha ira nga mga youth, nga, kumbaga, dako nga bulig iton sports, kay nirarayo hira hit mga bisyo. Eh, ako para ha akon. Ngan maupay ko an laban han Borongan ngan Quinapondan. Kay waray ko kinita nga, di ba, usually, pagkagitgitan na, baga hin nagsusuruntukay na. May-ada. May-ada ba? Parang hindi na. Waray, waray, waray. Siguro nasikula. Kuan la, yun nga mga kuan la, mga minimal, diri masyadong kuan. Diri hiya tinuyo. Oh, mga disiplinado la. Kasi an aton live team, ano, natika-improve naman an aton live team. So, may mga replay na kita. May mga nare-replay. Nare-replay. Nakikita, mabi-video. Kun sinadya o di. Kaya ini sunod, mas ma-improve pa sunod. Makikita niyo kun gaano pag-improve it aton production, ano, aton production team. Diri la iton replay, makikita pa dida it bawat anggulo kun hain. Ngan han kada shot. Kada shot, oo. Makikita didto kun hain. Kay kinita mismo, nagpa-review man an referee, kinita nga diri talaga niya tinuyo. Ano? Kumbaga, naagaw la an bola, kay nasiko. Natural man iton, di ba iton naiwasan nga mga sugad iton? Oh, yan. Pero waray siko, ha, waray siko an pangyayari. Kumbaga, kuan la, natuman la. I'm not sure kun asya it naging MVP. Parang hiya. Hiya ada it nga Kabais, Kabadis. I'm not sure. Norin, if you were listening. Oh. Hin-o rin it maaram? Waray ta kasiko. Ano, ako waray ko signal didit akon kuan. Parang hiya nasiko, nakasiko, or whatever. Basta sugad it dapit. But anyway, pero maaram ka, hadto nga gitgitan nga laban. I'm not sure, ha, I'm not sure. Maaram ka, hadto nga gitgitan nga laban, kuan, Ernst, makikita mo iton man gud, ano, iton ka-sports iton mga taga-Borongan, ngan iton mga taga-Quinapondan, ano. So, waray pag-imbingkilay. Di ba, it nga, nga sobra ba nga, oo. May natumba han taga-Quinapondan, iya naman gin-alsa han taga-Borongan. Ayun. Di ba? Hi ako, tatanungin ko ikaw, ikaw bilang taga-Guiuan, nakain ka? Han ano? Han team, hain ka nga team? Para ha akon kay bias man kun sumiring ak nga Quinapondan ako or Borongan ako. Actually, Borongan, makukuan-kuan kay pero may anim na tao ko naman. Oo. So, komo taga-South, siyempre, magapil, di ba? Quinapondan ka. Kun. Pero para ha akon, nagpapareha na la. Kinukulbakan nga duha. Hi ako nga duha na la. Kinukulbakan nga duha. Kasi an Borongan naman, kinukulba ak. Pag, di ba, nagta-tie. Oo. Permi pa gud na nagta-tie. Yun nga, ni baro ako nga, amo gihap an nahitabo ha Quinapondan, amo gihap nahitabo dinhi ha Borongan. Oo. So, karuyag sidngon hiton, ano, parehas hira magkarit. Ada man gud, ada man gud talaga nira laban. I'm sorry talaga. Nakada talaga nak-heart an Borongan talaga. An importante, pinakita talaga nira an spirit of Pinakita ko na support. Para mako, spirit of sportsmanship, ira talaga ginpakita nira. Ha Borongan an im kasingkasing. May-ada didto usa nga Borongan talaga. And so much for that, mga kasangkay. At dahil dyan, dahil dyan, an oras naton. Oo, 59 minutos na nakalabay han alas 4. Shout out daw kay Inday Kungge. Oo. And Dory Labitaw. Magandang hapon po. Ano, kuan ha iyo, para kuan naton, ano, iton basketball kasi, ano, mas maupay ko hiya kaysa iton mga online games, ano? Ah, oo ga. Di ba? Oo, siyempre gad. Oo. Pero ako, okay la naman iton ML ngan iton Dota. Waray problema iton ML ngan Dota. Iton basta nasa tamang oras. Ha akon, ha, para ha akon iton online games la nga maupay ko iton Dota ngan hin ML. Oh, bisan di ak maaram hit Dota, ML la tak batin. Aw, diri ak, di ko type it Dota, diri kay, diri ak maaram mag-uyas kay asya it inasikaso hit usang. Pero nahinumdom tuloy ako han pakiana ni Governor RV ha akon, han nagka-cover kita han kanan ML. Dumaro na akon kuya kuno. Naiintindihan mo ba yan kuno? Ako hindi. Naluloka ako. Wala, sabi ko, gusto ko lang manood, pero wala akong naintindihan diyan. Pero actually, parang masaya, no? Masaya. Oo. Kasi pag may naglalaban-laban mga sugad iton nga bug-os nga Eastern Samar, di ba? Iba-iba nga mga bungto, ano? Makikita naton nga magagaling. Marisyo iton pag may activity kita hin nga sugad nga basketball, volleyball, minrisyo. Dida hiton, dida live stream, ala, may-ada na sini. Sige, ato la, kuan na, di ba? May mga comments sugad hiton. Pero bisan karuyag pa naton umato, Richard, parang may-ada time out. May time out, di ba? May time out iton sports. Alright. Oh, pero bago kita mag-time out, karuyag ko ipasabot buwas ngay-an, Richard, may-ada big event ha Capitol Gym. Oo. Dako ini nga event, the Provincial Agriculture and Fisheries Summit. Pagbubuhaton ha Capitol Gym. Sanglit, may-ada ka pa? Abangan naton. Okay na. It nga papel? Okay na ako. Okay, sige, sige. Alright, damo nga salamat ha iyo ngatanan, mga kasangkayan. Hini nga iyo pagpinamati nga programa, Serbisyo Evardone, kada Miyerkules alas 4 tubtob alas 5 hiton kulop. Ngan, mga kasangkayan, inin iyo naging kaupod ha kahanginan, siyempre. Siyempre pa, Dondon Navidad Cayento at your service. Wapak. At ito naman po ang inyong hugot baby, Ernst Jolola. Ngan, ini naman an iyo naging kaupod, liwat usa nga macho, pero sexy, pak na pak. Kay ano nga Richard A. Ay, maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Bye-bye po. Maraming salamat. God bless. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yose? Is that box really